Jestem królewską córką. Taki jest mój los i nie mam na niego wpływu. Więc równie dobrze mogę się cieszyć z tego, co nadejdzie. Wszystko w rękach Boga. Przed nami nie musisz udawać. Nie poznałam dobrze królewny, ale z twoich słów wnioskuję, że to wyjątkowa osoba. Wiem, że niełatwo opuścić Wawel, ale tak trzeba. Jest silna jak jej babka. Choć nie wiem, czy sama o tym wie. Jak śmiesz, tylko Boga w sercu noszę. Matka była jeszcze młoda. Pan Bóg ma plany wobec każdego z nas. Jeśli myślisz, że ci uwierzę, chyba masz mnie za głupią. Człowiek jest za słaby, żeby to pojąć. Uważaj, Adelaido, nasza matka mało nie straciła korony przez umowę. To chada czy groźba? Jedno gorzkie wspomnienie. Ojcze, to prawda, że ktoś chciał cię zabić? Dziękuję, jest piękne, ciotko. Wiem, że się boisz. Odległość nie zabierze ci tego, co masz w sercu. Wiem, że się lękasz. Nie ukryjesz tego przede mną. Oddaję ci córkę. Pierwotną. Dbaj o nią i szan. To nie jest prośba. Elżbieto. Dowiedziała ci się krzywda. Przyślij do mnie ten znak. Dostałam go w dniu wesela od twojej matki. Elżbieta jest skromna i pobożna, jak jej babka i prababka. Kobiety święte, a nie swawolne. Bóg mnie wysłucha i zwróci matce zdrowie. Wszystko będzie jak dawniej. Czy to kara? Wiesz, dlaczego to właśnie Bogusław ma zostać twoim mężem? Bo potrzebujemy sojusznika w sporze z krzyżakami. Ale myślę o nich czasem. Podokuczajmy mu trochę. Elżbietka. Jaki los ją czeka na Pomorzu? Córko, pożałuję każdej łzy, jaką uronisz przez niego, obiecuję. Cokolwiek by się nie działo, masz mi o tym mówić. Jaki będzie jej mąż? Czy go pokocha? Ale pamiętaj, co jesteś winna rodzinie i poddaniem. Dziś opuszczam Wawel. Tu przyszłam na świat i to jest mój świat. Nigdy tak do mnie nie mów. Żona, ależ ty piękna, jak się gniewasz. Nie na darmo dostałam imię po twojej siostrze. Znam swoje obowiązki. Żałuję, że się rozstajemy, ale tu nie chodzi ani o ciebie, ani o mnie. Musimy myśleć o tym, co jest dobre dla królestwa, dla ludzi i zapomnieć o sobie. Najważniejsze jest to, co po nas zostanie.